¿Cómo Fran pasó de esto a esto? Llegó a consulta por bruxismo, apretamiento y un desgaste dental severo. Pero el problema no era solo estético, había una alteración funcional completa. Detectamos inestabilidad oclusal, afectación de la ATM y una descompensación en las 3 dimensiones, vertical, transversal y sagital. Empezamos estabilizando con férula de descarga y topes oclusales. Después, planificamos un tratamiento por fases con alineadores. Fase 1. Reorganizar la mordida y recuperar estabilidad. Reevaluamos, ajustamos, optimizamos. Fase 2. Perfeccionar la oclusión y preparar la fase estética. Finalizamos devolviendo anatomía y armonía a los dientes desgastados. Estabilidad, función y salud articular. No fue solo una nueva sonrisa, fue recuperar equilibrio. Así es como Fran pasó de esto a esto. Tu caso puede ser diferente, pero la solución empieza igual, con un buen diagnóstico. Ven a conocernos y empieza tu cambio.